Bawi Khrih ah dawtmi nulepa, unau le fale vialte hna, nihin ah nan hmaika ah Pathian bia chim kho dingin nunnak damnak le caanṭha ka hmuh caah kaa lawm tuk. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Mizei paoh nih hin kan hawile midang i bawmh hi a herh ciomi kan si. Cu bu ah midang nih an kan tuahpiak khawh lomi, an kan bawmh khawh lomi an um ve. Tahchunhnak ah rawl cu midang nih an kan eipiak kho lo, kanmah tein ei a hau. Hngilh zong hi mi nih an kan hngilh piak kho lo, kanmah tein i hngilh a hau. Exercise zong mi nih an kan tuah piak kho lo, kanmah tein tuah a hau. Cu bantukin i pumh zong hi mi nih an kan pumh piak kho lo, kanmah tein i pumh a hau. Pathian bia zong mi nih an kan rel piak kho lo. Mi nih an kan cawnpiak kho lo. Kanmah tein kan rel a hau. Kanmah tein kan ruah le kan cawn le kan nunpi a haumi a si. Nihin ah hin nan sinah hun chim dingin tlangtar phun in ka hun chim duhmi cu Pathian bia in ṭhang u si ti hi a si. Pathian bia rel dingin kaa thimmi cu Kolos a ngan pahnih a hme paruk le pasarih zawn kha a si. Khrih Jesuh cu nan Bawipa ah nan i lak cang caah amah he i pehtlai in nung u. Amah chungah hram thukpi in thla u law amah cungah nan nunnak cu inn bantukin sa u law an rak in cawnpiak hna ban bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u. Cun lunglawmhnak in khat u. Pathian nih kan relmi a biathiang hi kan dihlak caah thluachuahnak a thar in kan pek piak ko seh. Amen. Atu i ka vun relmi hi Paul nih Kolos khuami sinah a kuatmi ca a si. Paul cakuat vialte lakah hin hi Kolos Khrihfabu sin i a kuatmi ca hi a thuk bik tiah Bible cawnpiaktu tampi nih an ti. Mah cucu a si taktak le si taktak lo Kolos cauk hi rak rel cio tuah u law Paul nih a kuatmi ca lakah hin a thuk bik a si hnga maw ti kha rak hlat cio te u ti zong khi vun in sawm kaan duh hna. Amah Paul taktak hi Paul ngaingai hi Kolos khua a phan bal lo ti a si. Efesa khua i a um lio ah hin missionary thawngṭha chimtu a hei thlah hna i Kolos khua ah hin thawngṭha an chim i cuticun zumtu an hung cang i Khrihfabu an hun i ser. I Kolos khua hi khuahme small city khuapi hme a si ti a si. I Paul nih ca a kuat hna lio ah hin AD 60 hnu hrawng ah hin si dawh a si i Kolos Khrihfabu hna hi Khrihfabu an dirhnak kum nga kum ruk hrawng an hun si lio hi a si an ti. I Paul nih hi ca a kuat hna nak chan pakhat cu a bik a ruang bik cu cu lio hin Kolos khua ah cawnpiaknak dangdang a hung chuak i cu cawnpiaknak dangdang nih cun thawngṭha an zumhnak ah an lung a tuaitam hna i cu ruangah cun Paul nih hi ca hi a kuat khun hna nak hi a si ti a si. I Kolos cauk chung kan rel ah a biahmaithi kan rel ah siseh kan hmuhmi cu cawnpiaknak hman lo a phunphun philosophy phunphun silole tradition an i cawnpiakmi phunphun kha a um i cu chungah hin Cheukhat cu zeitindah an si ti si ahcun khamhnak tling hmuh khawhnak ahcun uktu bawi le nawlngeitu hna kha biak an herh ti te hna. Cuarpar tan a herh ti te hna an i cawnpiak ti si. Cu lawng si loin phu khat nih cun kannih cu langhnak sangkhun a hmumi kan si caah hawi nakin kan cung cuang deuh kanmah le kanmah kan pum kan i hrem a hau ti te hna an cawnpiak hna i vancungmi kan biak hna a hau ti te hna cawnpiaknak an ngei ti si. Cun a cheukhat nih cun minung hi cu sermi hi cu a thurhnawmmi kan si caah hin zei paoh zei bantuk kan duhmi paoh sualnak phunphun zong kan tuah hin a poi lo ti kha cawnpiaknak a um ti a si. Cu bantuk minung khuaruahnak philosophy phunphun tradition phunphun cawnpiaknak nih zumtu hna an zumhnak a tuaitam hna lio caan ah khan Paul nih nannih zumtu hna minung fimnak minung hlennak menmen nih hin nan zumhnak in tuaitam hna hlah seh. Khrih nan rak zumhnak, Khrih thawngṭha an in chimhmi hna ah khan fek tein dir ko u law ti kha Paul nih a cahmi hna cu a si. Nihin kan chan ah hin hi Bible ca le cawnpiaknak hi aa tlak ngaingaimi a si rua tiah ka ruah. Rian kan ṭuannak ah siseh, sianginn kan kainak ah siseh, kan tlun kan lennak ah siseh, online phun zakip kan theihmi kan hmuhmi tampi hi thawngṭha aa ralkahmi kan zumhnak a tuaitam khotu lung a ṭawm awi ṭawm khotu thil tampi a um. Cu chungah cun hi Kolos cakuat Paul nih Kolos Khrihfabu mi hna sinah thazaang a pekmi hna Pathian bia ah hin rak ṭhang ko u, rak ṭhawng chin lengmang ko timi hi kan caah hin thazaang ngai ngai si rua ti hi ka ruat. I a hme paruk ah khan zeitindah kan hmu tiah cun Khrih Jesuh cu nan bawi ah nan i lak cang caah amah he i pehtlai in nung u. Kan hnulei zarh thawhṭhan ni ah kan mino hna 26 nih tipilnak an in. Nikum chungah kan mino hna chungin 90 leng nih tipilnak an in ve. Cun a dangdang cio zong hi a luancia caan chungah tipil a rak ingmi kan si hna i tipil kan rak in lio ah hin Bia kan rak i kammi le kan chimmi cu Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu a si tiah ka zumh. Nihin thawk in amah caah ka nung cang lai, amah hnu ka zulh cang lai tiin biakamnak a rak sermi kan si hna. Tipil kan in tikah hin kan in lio caan te kha kan zumh caan, kan zumhnak aa thawk si loin Mizapi hmaiah Jesuh Khrih cu ka Bawipa a si, a ka khamhtu ka si tiah kan phuan caan, tehte kan khan caan le bia kan i kam ni tu kha ceremony kan rak tuah ni kha a si. Mah cucu Khrih Jesuh cu nan bawi ah nan i lak cang caah a timi cu si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu a ka khamhtu a si, ka bawipa a si tiah aa lak cangmi kan si cang caah hin kannih cu zei dah aa lawh tiah cun nu le va aa ṭhi ummi nannih cu nu le va nan si cang caah nan i um cang caah ti he khin aa lomi a si. Cucaah cun Khrih Jesuh cu na bawi ah naa lak cang caah hin amah he i pehtlai in nung cang law. Mah cucu nihin ah hin Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Mah cucu Khrih cu kan bawi ah kan i lak cang caah hin amah he kan nun chung aa pehtlai in nung cang ding kha kan si. Bible commentary a ṭialtu lakah hin ka duh ngaimi pakhat pastor of the pastors an timi pastor vialte lakah pastor an timi pakhat cu Warren Westby hi a si. Mah nih cun hi Bible caang a hme pasarih hi Khrih he nan i pehtlaih cang caah sorry Khrih cu nan bawi nan i lak cang caah amah he pehtlai in nung u a timi hi muisam pali in a lang a ti. Mah te cun nihin ah hin kan vun hrawm hna hmanh lai. A hme pasarihnak kan vun rel tikah amah chungah hram thuk piin thlau law. A pakhatnak ah muisam a hung langmi cu thingkung muisam a si. Mah hi amah nih a timi cu agricultural word cinthlaknak biafang a si. Amah he a pehtlai in nung u. Amah chungah hram thukpi in thlah u. Thingkung nih hram thlak ding kha hika hmun ah hin a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih he kan i pehtlaih dan ah hin a pakhatnak ah a muisam a langmi cu thingkung muisam a si. Naite ah kan Khrihfabu chungah Pidar Tlem i hringtu a nu nih a kan thihtak i chun ah an inn ka va, ka va leng ve hna i cu ahcun an fanu te nih Siangcerzi nih thawl pakhat chungah thingkung a cin. Mah cu thawl chungah cun ti a rawn i mah cu inn chungah an chiahmi ka hmuh i ah mah hihi cawnpiaktu ṭha si ṭung ka ti. Thingkung te cu ti chungah a nung i a leng ah khan a kung a hung kho i thawl chungah cun hram a thla i a kung a san tluk te khan thawl chungah a hram kha a ṭhang ve. Chim duhmi cu thingkung a nunnak cu a hram nih vawlei dat vawlei non a ei i a hram chung i vawlei chung i ti a dawp kha a nunnak a si. A ṭhannak a si, a damnak a si. Thingkung he pehtlai in Bible ca kan rel fatin te kan hmuhmi cu Pathian bia chungah hin hramthlak Pathian bia duh le Pathian bia nunnak he hin a kan cawnpiak lengmang. Tahchunhnak ah Psalm number pakhat caang khatnak, caang hnihnak le caang thumnak kan rel a si ahcun an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si. Cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam i a khomi thingkung, a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi kip ah khuaawng an tong. Cucaah cun Pathian he i pehtlai in nung u ti tikah hin Khrih he pehtlai in nung u ti tikah hin thingkung nih a hram a thlak i a hram nih khan ti le non kha a ei bantuk khan Pathian bia kha kan hram nih a ei i cu Pathian bia cun kan nun i Pathian bia in kan ṭhan ding kha a kan cawnpiakmi cu a si. I cu lawng si loin thingkung nih hin a vun ngeih rihmi cu thingkung hi phun a si tikah kha phun a sinak zawn te ah khan hram a thla i cu a vawlei tangah khan non le dat le ti kha a ei i fek tein a dir. Thingkung pakhat cu phun hnu ah phawi ṭhan i a dang hmun khat ah phun ṭhan ahcun a thi kho. Cun vun phawi ṭhan i a dang pakhat ah ṭhial ṭhan lengmang zongah khan thingkung caah hin a fak ngaingai i a nung kho lo. Hram zong a thla kho lo. Cucaah cun thingkung pakhat phun tikah hin cu phunnak zawn ah khan fel tein dir kha a biapi ngaimi a si. Paul nih hin Kolos khuami hna a chimh a cawnpiakmi hna cu Pathian bia ah khan nan zumhnak ah khan fek tein hram rak thla ko law pawngkam i a chuakmi hna cawnpiaknak le lungtuai tamtertu hna vialte ah khan lungṭe vei in rak um hlah u law tiah a timi hna kha a si. Cun a pahnihnak Jesuh he kan i pehtlaihnak a hmanthlak cu amah cungah nan nunnak cu inn bantukin sau a ti ṭhan. Hi nih hin a langhtermi cu inn a si, building a si. Mah cucu Westby nih cun agricultural term a si. Inn sak tikah a biapi bikmi cu a foundation, a hram kha a si. Atu zong ah hin Khrihfabu nih biakinn thar kan sa i an kan sakpiak cuahmah. Hram foundation an sak lio ah a vawlei hram a feh lo caah vawlei vialte vawlei a ṭha lomi kha an chuah i an hluan i hmun dang in vawlei a ṭhami kha an rak chilh i an ria le cuticun biakinn pi a hung dir. A hram a feh kha biapi bikmi a si. Cu hram cu Jesuh Khrih kha a si. I kha cungah khan inn bantukin nan nunnak cu sa u. Khoika zawn ah hin dah zumtu hna hi kan hram a si? A lenglang men a si lo. Khrih chungah, Khrih bia chungah khan kan nih kha cungah khan kan nunnak aa sami kha a si. Building cu inn cu hun sak a si tikah a tung le a tlang vialte pakhat le pakhat kha rem ṭhipṭhep tein aa peh. Tlakrawh in sak a si ahcun tlakrawh kha pakhat le pakhat kha rem tein thonh a si. A karlak ah khan cement in fek tein seng a si. Thir in sak tikah cun thir pakhat le pakhat kha welding saw a si. Screw in hrenh a si. Bolt hrenh a si. Cuticun pakhat le pakhat kha aa dirh ṭho i cuticun fek tein rem tein a dir. Hi nih hin zumtu hna kan nun a kan cawnpiakmi a um i kan hram cu Khrih a si i Khrih bia a si i cu cungah khan kan nih cu fek ṭhup in pakhat le pakhat kha i dirh ṭho i i bawmchan i Pathian bia in pakhat le pakhat kha thazaang i pek i i forh i cuticun kan nun ṭhan ding kha a kan cawnpiakmi a si. Nihin ka hin kan mino hna kan fale hna ka zoh hna ti khan ka lung a tling. Middle school pawl tete hi high school ministry a kai liomi hna nih hin zeiti lam zeiti lam hin an bawmhchanh hna, an dirh ṭhoh hna. Middle school camp an kal zongah khan high school camp i a ummi cheukhat pawl nih khan volunteer in an va bawmh hna. An siasiamah te zong kha mino deuh nih khan an bawmh hna. Cuticun middle school kha high school camp, high school a kaimi nih an bawmh hna. Cu high school a kaimi cu hika i kan mino pawl, young adult pawl nih hin an bawmh hna. Khati khan i bawm a kalmi kha kan nunnak zumtu hna pakhat le pakhat kan nunnak hi hmunkhat te ah ṭhan ding kha hi bia nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cu tikah cun kan zumhnak a fek, kan nun kha a fek i kan pawng kan kam nih khan hna a kan hnawh kho lo. Cucaah cun kan bal kan sining cio hin Khrih cungah kan dir lai i pakhat le pakhat kha Pathian bia in thlacamnak in dawtnak in aa dirh ṭho ding kha kan si. A pathumnak hmanthlak cu zeidah a si ti si ahcun an rak in cawnpiak hna bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin ko u. Hihi cawnnak a si i sianginn muisam a pumi a si. Jesuh he kan i pehtlaihnak ah hi nih a kan cawnpiakmi cu sianginn muisam a si. Cawnnak muisam a si. Kolos khuami hna zong Epaphras timi Paul nih a thlahmi cawnpiaktu ṭha ngai nih Pathian bia a rak chimh hna i kha a rak chimhmi te khan nan zumhnak ṭhawng chin ko seh law lenglang cawnpiaknak nih khan in tuaitam hna hlah seh law Martin Buber timi pa Judah mi a si. Mah nih hin cauk pakhat a rak ṭial i hlanlio chan ah The Eclipse of God timi a rak ṭial. I cu cauk nih aa tinh bikmi cu zeidah a si tiah cun kum zabu 18 19 chan hrawng ah minung khuaruahnak a hung ṭhangcho i minung fimnak a hung karh i cu lio cu the age of enlightenment silo the age of reason an ti. Science zong a hung ṭhang i minung fimnak khuaruahnak a hung ṭhan tikah Cu nih cun a chuahpimi cu Bible ca zong hi a dik lomi a tampi lai. Chan he aa tlak ti lomi, sign he aa tlak ti lomi a tampi lai timi khuaruahnak a hung chuak i Bawi Jesuh cu nungak thiang in Mary chungin a chuak ti te hna zong hi a dik lai lo ti te hna. Jesuh Khrih a tho ṭhan ti te hna zong hi a dik lai lo ti te hna. Cawnpiaknak phunphun a hung chuah tikah Pathian zeirel lonak, Pathian bia kha zeirel lonak le minung porhlawt ruamkainak a hung chuak i mah cucu Martin Buber nih a timi cu the eclipse of God, Pathian dawpdolh kan ti hnga maw, chun chunmui a tlun caan a si. Pathian ceunak, Pathian muihmai a langh lo caan a si tiah a ti. A poi ngai ngai mi khi a si. Thaizing zong hi Indiana State ah kum za le kum 55 an ton bal lomi ni ka dawp dolh chunmul chunmui a tlung lai ti si. Hi caan hi aa tong thiam ngai tiah ka ruahmi a si. Chunmui cu zei ruang dah a tlun kan ti si ahcun ni a tlan lio a si ko nain ni le vawlei karlak ah thlapa a vun i tenh i thlapa nih niceu a phenh caan te kha a si. Amah tein ceunak a ngei lomi thlapa nih ni ka ceunak a phenh caah vawlei cu muihnak a tlung. Cu bantuk cu si. Nihin ah hin vawlei cungah hin khuaruahnak phunphun, cawnpiaknak phunphun a um ko lai. Sihmanhsehlaw minung khuaruahnak le minung cawnpiaknak hna phunphun a hlein America ram ahcun secularism silole liberalism timi cawnpiaknak phunphun, Pathian bia he aa kalh ṭungmi cawnpiaknak tampi he a um. Kan theih dihmi si. Ka hrilhfiah ti lai lo. Sihmanhsehlaw cu bantuk cawnpiaknak cu le cu bantuk fimnak a ngei a timi hi minung nunnak ngaingai ah amah tein ceunak a ngei lomi an si. Thlapa bantuk an si. Ceunak ngaingai a ngei lomi nih ceunak a ngeitu Pathian kha a phenh a si ahcun ni ka dawp dolh bantuk a si. The eclipse of God timi cu mah cucu a si. Cucaah cun kan mino hna zong siang nan kainak nan tlonlennak ah Pathian bia a dotu, a kalhtu cawnpiaknak nan hmuh ahcun anmah kha na nunnak ngaingai ah ceunak an petu ngai a si lo a si ahcun khakha the eclipse of God a si ti kha fiang tein theih ding. Cucaah cun Khrihfami kan nunnak ah hin Pathian bia rel, Pathian bia cawn, Pathian bia i nunpi hi kan nun chung ca a si. Cucaah cun Khrihfabu hi sianginn bantuk muisam a kennak cu a si. A palinak muisam cu zei a si ti ahcun cun lunglawmhnak in khat u. Mah hi Mirang Bible ah cun and overflowing with thankfulness silole abounding in thanksgiving ti a si. Pathian cung i kan lung aa lawmhnak kan i lawmhnak cu tiva bang tiva bantukin luan ding kha a si. Ezekiel chungah Ezekiel nih a rak chimmi tiva a luang i a vung luang i ti a hrah chin a thuk chin a ngan chin bantuk khan zumtu hna kan nunnak ah hin Pathian a ṭhatnak, Pathian aa dawh, aa dawhnak, Pathian nih a dawtnak hna hi kan theih chin lengmang, kan hngalh chin lengmang, kan lunglawmhnak hi a ṭhan chin lengmang i tiva bangin a luan ding kha hin in a kan cawnpiakmi a si. Zumtu nikhat hnu nikhat kan nunnak ah kan lunglawmhnak a ṭhan chin lo, a ngan chin lo ahcun zeidah sullam si ti si ahcun Pathian bia kan ṭhang lo tinak a si. Bible ca kan rel deuh, Pathian bia kan ruah deuh, kan hngalh deuh. A dawtnak kan hngalh deuhdeuh poah ah hin kan nun ah hin lawmhnak a ṭhang ve ding kha a si. Cucaah cun pumpak cio zumtu hna nih Khrih he kan i pehtlaihnak i kan ṭhannak ding le kan ṭhawnnak zawn ah muisam pali a ngeimi te hi kan thinlung chung um cio si law thingkung bantukin kan zumhnak a ṭhang seh. Inn bantukin kan nun hi ṭhang sehlaw sianginn bantukin kan zumhnak hi ṭhawng chin sehlaw kan lungnam lawmhnak zong tiva bantuk khin luang chin seh ti kha vun chim ka duhmi a si. Naite kan Khrih naite ah kan Khrihfa pa pakhat a simi Pu Van Lian Bawi nih bia kan i ruah i thazaang peknak bia ka chim i ka lawm ngai te ma cu a si taktak le si taktak lo cu ka hngal lo. A ka timi cu kan pastor te hi nan dihlak tein a hlan nakin thawngṭha nan chim tikah hin nan ṭhangcho deuh ngaingai. Pathian bia lei ah thlarau le kap in nan ṭhang ti hi ka hmuh i ka lawm ngai te ka ti. Mah cucu a si taktak hnga maw ka ti. Khrihfa upa bantuk khi mah bantuk biachim hi tam deuh lengmang kan chim hna sila ṭha tuk hnga. Sik le lawng si loin mu. I a si taktak le si taktak cu ka hngal lo nain si ding kha kan si. Si ding kha kan si. Pastor te lawng si lo. Kan zapi te hin Pathian bia in kan ṭhan ding. A dawtnak in kan ṭhan ding kha a si. Kum hram tu kum kum hram thawk ah pastor te meeting kan tuah i tukum ICBC Khrihfabu a kan hruaitu ding ah khin zeitlang hi dah kan tar ah ṭha hnga tiah kan ruat i Pathian bia in ṭhang u si timi hi tlang kan tar. Zei ruangah tiah cun Khrihfabu ministry le committee kan cawlcanghnak kan vun zoh tikah khan mah cu lei ah hin kan panh ti kha kan hmuh. Nubu hna zong Bible study an tuah i an hun i sersiam ning kan ruat. Kan mino hna zong ning an Bible study an hun tuah i an vun i sersiam thluahmah ning Pathian bia an duh chin thluahmah ning kan hmuh. Children Ministry zong zarhteni chun lawng ah siasiama te tonnak an ngeih tawnmi kha atu cu Bible study an hun tuah ning te hna kan hun ruat. Khrihfabu pi zong atu October 25 le 26 ah hin Reverend Dr. Chan William Khen Chum Bik le Reverend Dr. Chan Chum Hei kan sawm hna lai. Bible conference kan tuah lai kan ti tu hi. Mah cu nan mah zong thazaang rak la cio te law herh ahcun rianṭuantu pawl ningani na thok lai caah vacation rak i ṭin rak lak cio te law Khrihfabu pi zong kan tuah bal lomi Bible conference tuah kan i tim. Cu bantukin atu ah hin praise and worship team te hna zong hi thlakhat a voikhat Bible study hna an tuah. Committee le ministry kip nih training le cawnpiaknak Pathian bia in atu hin vun cawlcangh thluahmah si tikah hin aw Pathian nih hin kan bupi hin a bia lei in a bia chungah hin a bia hin ṭhang hna seh ti hi a kan duh ti hi kan hmuh. Cucaah cun nu le pa hna u le nau hna kan dihlak in Tukum chungah hin Pathian bia in ṭhang hna usih ti kha kan in sawm hna. Nifatin pumpak Bible relnak personal devotion ah siseh thlarau thazaang petu ca hna le cauk relnak le hla hna music hna ngaihnak le saknak in siseh innchungkhar khar ah thlacamnak le Bible relnak in siseh tuan deuh kan chimmi ministry le committee kip i program vialte chung i cawlcangh cionak thazaang rak chuahnak cio in siseh zarh fate kan i pum i thawngṭha kan ngaihnak in siseh Khrihfabu nih kan tuah hnga dingmi Bible conference le training te hna tu tu zarh zong pa bu training ngeih ding kan si cute hna ah khan biatak tein thazaang laknak in siseh kan pawng te atu nai ah khan CBC USA nih The Chin College an vun thawk i nizan ti ni zong kha Central Baptist Theological Seminary he rianṭuan ṭinak ding MOU min an thut i cu bantuk i certificate program kainak te hna in siseh cun kan mino hna Pathian bia a duhmi hna Pathian nih hika lei ah hin a ka hruai ko tiah a ruatmi hna Bible sianginn kainak te hna in siseh cu kan theihmi vialte i nunpinak in siseh thazaang chuah in Pathian bia ah hin ṭhang hna usih law ti kha nihin ah hin hun sawm kan duhmi hna a si. Lamkaltu a ngan 17 a hme 11 12 ah kan hmuhmi cu khika mi hna cu Thessalonika khuami nakin an lung a kau deuh. Hngalhnak caah nifate oh sorry an chimmi kha lungtho ngai in an ngaih i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw si taktak lo ti hngalhnak caah nifate cathiang chung kha an kawl. Annih lak i mi tampi nih khan an zum. Kan Bible ca chungah hin Pathian bia a duh ngaimi hi Beria khua an si. Cu hna cu Bible nih Thessalonica khuami nakin an lung a kau deuh a ti. Mah cucu they are more noble, silo they are more open minded than those in Thessalonica. Mah cucu Pathian Pathian bia ngaih duhnak thinlung an ngeih ning, cawn duhnak ngeih an duh ning, a si taktak maw si taktak lo ti Pathian bia kha kau i ruah duhnak thinlung an ngeihmi te hna. Hi kan Bible nih thinlung pipa a ngeimi cu an si. Cucaah cun nihin ah hin vun sawm kan duhmi hna cu kannih cu Beria khuami Beria Khrihfabu bantuk hin kannih ICBC cu thinlung pipa a ngeimi Pathian bia ngaih duhnak thinlung Pathian bia hngalh duhnak thinlung cawn duhnak thinlung i nunpi duhnak thinlung a ngeimi thinlung pipa thinlung a ngeimi si u si law ti kha nihin ah vun sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih kan chim kan relmi chungah kan ca ṭha a ti cun kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.